Increibel con ora bo tin un ley pa trata, cu bo ta weita, cu bo ta amplia, bo ta hisa e peso pa esnan cu schouder mas hancho, pa bo baha e peso seca esnan cu schouder mas smal, bo ta haya critica, bo ta wordo cuestiona, señor Presidente. Pakico? Talves nos mester zorg pa e comerciantenan paga menos, anto pa e homber chikito e pensionado paga mas. Ta unda bo curason por ta, señor Presidente? La para kinan y el a bisa cu e ta e ta puntra si no tin overgangsregeling, tur cos ta regla den e ley, e documentonan ta para duidelijk cu tin overgangsregeling. Loke cu nos a haci kinan, señor Presidente, nos a percura pa gobierno haya su fair share y nos a redistribui e peso di impuesto. Esnan cu schouder mas hancho ta paga un poco mas, esnan cu schouder mas smal ta paga menos. Por ehempel, Aruba ta bay drenta, haci ta bay marca historia. So desde cu nos ta pais Aruba, semper nos tawtin incentivonan fiscal, tarifanan abou, tax holiday pa hotelnan. Entrante otro aña esey ta caba. Y bo sa pakico nos por haci awor, señor Presidente? Pasobra berdad nos tin varios hotel, Pero ya nos no ta dunando tereno mas pa hotel. E úniko tereno ku nos ta obligá pa duna ta esunnan ku Benny Zievinger a primintí i ku ta den korte ainda i si nan gana nos tin ku duna. Pero si no nos no ta duna tereno mas pa hotel. Ke men hotel a bira schars, tin un balor inmensamente halto. Ke men si tin hotelnan ku no por ke peso fiskal nobo i disidí di bai, tin un rei di hende pará ku ke kumpra e hotelnan na Aruba. I p'esei e ta un riesgo. Pero bo tin ku tuma kurashi. Pasobra gobernashon ta kurashi. I awor aki nan nos ta bai drenta den e periodo nobo kaminda ku tur hende tin ku kontribuí ku nan fair share. Pero Parlamentario Gelin Cruz awe tira atrobe aki den Arubahuis, señor Presidente. Mi no sa kiko relevansia ta di Arubahuis ku e lei ku nos ta tratando, pero mi lo kier puntr'é si, señora Gerlin Cruz. Kiko Mike Eman a hasi ora el a weita korupshon ta pasa den hendenan serka di dje? Kiko el a hasi? El a bras'é, el a tap'é, el a skond'é. Ora e kaha di Pandora a rementá, ainda ke tap'é, pidi tur hende, por fabor, vota pa e hòmber akí. Kiko abo, Gerlin Cruz, a hasi ora ku bo a mira komo miembro di e partido ei koleganan ta kometé akto di korupshon? Koleganan ta bai será den kia ta kobra nan salario 100%. Kiko abo, Gerlin Cruz, a hasi? I mi ta bisa su nòmber, señor presidente, pasobra e por pidi persoonlijk feit. E ta sinta akinan den sala. Un parlamentario tin derecho ora bo bisa su nomber y e no ta di acuerdo cu loke bo ta bisa, e ta pidi un persona feit. Pero e no ta hacié. Ami a bisa semper, corupcion lamentablemente ta algo cu tei awo y e lo sigui tei pa un tempo. Pero importante ta con bo ta reacciona contra corupcion. Bo ta sconde, bo ta bras'é, Of bo ta denunci'é, bo ta investigu'é, bo ta enfrent'é. Señor Presidente, ami a denunci'é, mi a investigu'é y mi a enfrent'é.